Panya nyuntu drive-maṉaṉa nyuntu car munu truck wala winkingka, ka speed nyaranya nyanganyi katu mulapa siren wiyangku. Ka nyanga palunya wangkanyi speeding. Tjinguṟu nyuntu punkalku, tjinguṟu nyuntu walytjangku pikantankuku, ka puṟunytjingku panya nyuntu wiṟuṟa ananyi. Nyanga palunya panya kulintjaku speeding-tjara. Speeding nyanga palunya wangkanyi, nyuntu panya wala winki ananyi road kurangka panya tjinguṟu car tjuṯa para-ngaṟanyi. Ka nyuntu puṯu nguwanpa nyanganyi kuranyu kuranyu tjukarangku, tjinguṟu road wita ngaṟanyi kapitja. Ka speed sign tjuṯangku wangkanyi panya yalytjatji wala panya ankunytjaku, palula munkara wiya. Panya nyangama panya speed sign-aku, ka aṯunymanama. Law-ngka ngaṟanyi panya nyuntu munkara drive-mantja wiya panya speed limit nyarangka panya. Pitjmanangka nyuntunya nyanganyi wala winki ankunytjala panya speed limit nyaranguṟu tjana nyuntunya ngaṟatjunkuku. Ka nyaranguṟu nyuntu fine payamanaṉi. Tjinguṟu demerit points nyuntumpa katiku license-nguṟu. Nyuntu tjinguṟu learner driver, kuwari kutju nintiringanyi panya nyuntu kulintjaku drive-manta wala winki wiya, panya kulinma panya nyuntumpa state munu territory-ngka. Ka tjinguṟu nyuntumpa walytja, nyuntu tjinguṟu puḻka nguwanpa, nyuntunya wangkanyi drive-mantaku wala winki, panya sign nyaratja nyakunytja wiya. Palunyatjananya kulintja wiya, nyuntu drive-manta puṟunytjingku punkaltjipingka. Ka panya town-ungku munu community tjuṯangka nyuntumpa ngaṟanyi panya 50 kilometers per hour. Wala wiya, paluṟu munkara wiya. Ka road kutjupangka panya sign wiya ngaṟanyi. Ka panya kulinma panya road-angka panya puṟunytju para-ngaṟanytjaku alatjiṯu. Nyuntu walytjangku kulintjaku tjinguṟu nyuntu drive-manaṉi wala winkingku panya puṟunytjarinytjaku. Ka panya local traffic area wangkanyi panya street yaaltji panya town-ungku munu city-ngka kuḻukuḻu tjanampa speed ngaṟanyi panya 40 kilometers per hour. Ka alatjingku panya noise puḻka ngaṟanytja wiya car-ngka panya aṉangu winki nyinanyi panya road-angka itingka. Ka tjuṯa panya palyanku nyinanyi accident wiya.